Pak, nuwun sewu. Nggih. Tepangaken kula Samsu. Samsu. Nggih, Daleme pundi? Kula Batu. Batu. Nggih. Oh, nggih. Sampeyan sinten? Sarkup. Pak Sarkup. Nggih. Oh. Slampar. Slampar. Nggih. Oh. Juga kula ngenten sing ndek Batu. Oh, ngoten nggih. Batu Beji. Oh, Beji. Oh, yogane ten mriku. Nggih, yoga kula. Lek mriki desa napa niki? Niki Slampar. Oh, Slampar. Nggih. Slampar kecamatane. Mlebu Pakis. Pakis nggih. Nggih. Oh. Slampar dusune desane? Dusune Dusune. Slampar. Desane. Lah ondere onder Jabung. Oh, ondere onder Jabung. Nggih. Kecamatane Pakis. Nggih. Sampeyan asli mriki nggih? Nggih, Slampar. Slampar asli. Nggih. Lah niki pados suka Tiyang sepah niki ngeten. ya napa? Onder Jabung, Distrik Tumpang, Kabupaten Malang niku. Dongenge tiyang sepah singen. Dongenge tiyang sepah ngoten nggih. Nggih. Onder Jabung, Distrik Tumpang, Distrik Tumpang, Kabupaten Malang. Lho niku dongeng tiyang sepah singen. Dongenge tiyang sepah biyen nggih. Nggih. Lah kula kene kok mboten tiyang sepah singen ngoten. Lah napa sih kula dongengaken? Lho, nggih ya. Dongeng sing leres kudu disampekno, nggih ya. Nggih. Dongeng sing elek kudu dipelajari, nggih ya. Nggih. Dielmoni, nggih ya. Nggih. Yang dipani singen medani juga dongenge yugane ngoten. Ngoten nggih. Nggih. Sampeyan dongengi nang anak sampeyan nggih ngoten. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Turun Kalih temurun. kanca-kancane ngoten. Padha Dongeng tiyang sepah niku. ngoten nggih ya. Nggih. Niki napa niki ngrumput damel napa? Rumput nglumaken lembu. Oh, nglembu sampean nggih. Nggih. Lembu perah, Nggih. sapi perah nggih. Nggih. Susu. Wedhus mboten nggih. Mboten. Oh, gelem Pak nggih. Anu Nggih. wedhus napa niki? Sapi Pun kantuk. perah niku. Oh, pun kantuk niku ah. Nggih. Oh, Ini nambahi niku. nambahi. Mulai jam pinten ngeten mau? Oh, pun jam 09.00. Oh. Terus oleh sak keranjang, sak pikul. Nggih. Sedina sak pikul. Nggih. Nggih. Balik-balik. Mboten. Niki nggih ndik beto yuga kula. Oh, ngoten ah. Kula pun mboten kelar mikule. Mboten kelar mikule ngeritno tok ae. Nggih. Mungkin anake sing mikul. Anu Tumpakno. Ndek mriki napa? Oh. Ndek ternak niki. Nggih. Kendumangan sepeda. Oh, enak wis karek nyangking tok. Nggih. Nek wis rada rendeng ini sik akeh sukete sik Nggih. memang ya. Nggih. Kene wis Mun ketika perang ada, pundi-pundi Angel, nggih ya. angel. nggih. Dipun sampean tutukaken kula tak mlaku-mlaku ten onderan onder Jabung. Nggih. Nah. Suwun Pak nggih. Nggih, suwun. Mugi-mugi segera waras sehat. Oh, nggih. Nggih. Puji-puji ya kerara nyambut damel saged nedha. Mengoten to? Nggih. Tiyang niku. Nggih. Patos nedha teng lompro teng pundi-pundi. Ah, ya? nggih, nggih. Cek sehat. Nggih, Abah. Nggih. Monggo nggih. Nggih. Baru saja saya menyusuri lorong jalan yang sunyi. Jalan yang saya lewati penuh dengan lubang dan genangan air pun batu-batu. Maka untuk melintasi jalan ini saya harus melompat. Bahkan kadang-kadang sedikit tergelincir. Maka dari perjalanan saya mendapatkan sebuah inspirasi bahwasanya untuk melatih fisik saya harus berjalan, bahkan meloncat ataupun berlari
atau menggerakkan seluruh tubuh saya dengan tujuan agar kuat. Tetapi ketika saya harus melatih pikiran dengan tujuan yang sama, yaitu harus kuat, metodenya berbeda. Ketika saya harus melatih tubuh agar kuat, maka saya harus menggerakkan seluruh anggota tubuh. Ketika saya harus melatih pikiran agar kuat, maka pikiran tidak harus bergerak kemana-mana. Tidak berpikir ini dan itu. Pikiran harus tenang agar pikiran menjadi kuat. Itulah bedanya ketika kita harus menguatkan anggota tubuh dan menguatkan pikiran. Seperti di jalan sunyi ini, ketika saya harus berjalan dengan menggerakkan seluruh anggota tubuh, tetapi pikiran tetap tidak berpikir ke sana kemari. Tenang. Maka yang saya dapatkan, pikiran kuat, tubuh pun kuat. Begitulah gambaran ketika saya berada di alam, dan saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Mbak Amit, tepangaken kula Samsu. Sampeyan sinten? Siti Sadia. Sie? Siti Sadia. Siti Sadia. Waduh, gaya apa iki rek Ndamel jenenge? kerit. Kerit. Kerit iku empok nih, Wah. Nggih. Oh, kerit empok. Oh, niki ndamel dhewe. Ndamel ki ambek. Oh, nandur dhewe. Nggih. Jagunge? Dugi tegil. Jagunge nandur dhewe, tugi tegil. Terus langsung panen sampean gawe ngene. Salonge paling ya. Liyane di digawe beras jagung. Niki didamel dhewe ta di anu di tambel piyambak nggih. Iki sak ngene pirang kilo ngene iki? Wingenane. Manune jagunge? Jagung 10 kilo. Gere dhewe enak sampeyan iso gere dhewe ngene. Pun kulino, Pak. Kulino ya. Jadi ini enak. Kayak campur-campuran. Terus mari ngono jangan pedes nggih. Nggih. Enggak nggih. Iwake mendol nggih. Ngene sampai garing ring nggih. Sering ngoten lho, Pak. Ngoten nggih. Ngoten iki sik durung nggih. Ngeten iki sik teles. Termasuk teles ngoten iki. Teles. Padahal wis rada garing lho ngoten iki. Dadi sik kurang garing ngoten iki. Wis Mbak, ajene sembarange pokoke duwe pengertian ya, duwe ilmune sembarang iki kena digawe panganan nggih. Nggih. Jagung kena, pohong kena, telo kena, bote kena, gedang kena. Sing penting terampil ya. Sembarang kena. Berarti gak sampai kekurangan pangan sakjane ngoten nggih ya. Wong tanduran wae nggih. Wis kula tak mlaku-mlaku mugi-mugi lancar, seger waras ya. Nggih, matur nuwun.
Hamparan sawah di belakang saya penuh rasa damai. Itu yang saya rasakan. Jadi ketika saya berhadapan dengan alam yang penuh dengan kedamaian ini, saya jadi terinspirasi untuk mengatakan bahwasanya ketika pikiran kita sudah siap untuk damai, sebenarnya kita sudah terkungkung dalam sebuah tempat yang penuh dengan kedamaian. Kita akan selalu berkutat pada tempat yang penuh dengan kedamaian. Jika pikiran kita memang telah siap untuk damai. Kalau boleh, saya mengibaratkan seekor ayam di dalam kandang. Ayam itu akan berjalan maju dan mundur. Begitu saja berhari-hari. Tetapi jika kandang itu adalah objek sebuah kedamaian. Kalau ayam itu lepas dari kandang yang penuh dengan kedamaian, meski berjalannya maju dan mundur, tentu saja damai sudah tidak ada. Jadi begitulah, senyampang kita meski berjalan maju mundur berkutat pada satu tempat, asal tempat itu penuh dengan kedamaian, maka pikiran yang telah siap untuk damai akan senantiasa terus mendapatkan kedamaian. Jika keluar, maka bukan kedamaian yang kita dapat, mungkin petaka, bahkan kesedihan. Jadi seperti di alam ini, ketika alam ini menyuguhkan sebuah kedamaian dan pikiran kita telah siap untuk damai, maka sebenarnya kita sudah terkungkung dalam alam yang penuh dengan kedamaian. Itulah sebabnya saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, amit tepangaken kula samsu. Panjenengan sinten? Tak iya. Bu Iya. Oh, niki anu wayahe mepe pari. Nggih. Mantun panenan niki. Nggih. Pun pinten dinten ngeten niki? Tasik wingi, Tasik wingi. mepene tasik sakniki. Oh, sik kait mepe. Nggih. Niki rada anu ya. Rada wis meh ketiga rupane nggih ya. Nggih. Nek menurut sampean ya napa niki? Niki wis ulane ketiga napa sik rendeng Tasik kira-kira? rendeng, tasik kajenge nanem malih. Oh, niki tasik rendeng nggih, Nggih. regene nggih. Tasik kajenge nanem malih. Nggih. Tanemi pari pisan. Nggih. Lah ngeten niki ngen diselepaken napa enten selep dugi mriki? Dugi mriki. Ngoten nggih. Sakniki sing selep mandeg niku pun mboten pati usum Wonten. nggih. Oh enten nggih. Betul kali gabung. Oh, ten jabung mriko. Iku. Niku beto mriko diselepaken mriko. Nggih. Tapi lebih murah sing pundi? Kalih sing dugi niki.
sing dugi niki. Lebih murah sing dugi nggih. Nggih. Niki diselepaken kapan niki? Duka. Sak anune ya. Sak Garinge. Sak garinge ta sak kobere? sak kobere sak garinge. Nggih. Ngeten niki pun damel dhewe nggih. Nggih. Omek niki kok. Omek niki ya. Nggih, omek kedik sabine. Oh. Tapi wis kena wis ganti tuku beras nggih. Mboten. Nggih. Nggih lumayan, Pak. Lumayan nggih. Nggih, tumbas malih lek pun telat. Lek wis entek daringane. Nggih. Biasanya sawahe pinggir-pinggir tandur lombok, ngoten ta? Nggih. Pinggir anu pari niku lho. Nggih. Sampeyan nggih? Lombok, terong, Mboten terong, mboten lek lombok enten nggih kedik-kedik ngoten niku. lombok nggih. Enak nek teko sawah mulih nyangking lombok ya. Nggih. Apa maneh lombok larang. Nggih, Bu, niki mumpun panas. Nggih. Kula Nyarak. tak nggih, kula tak nutukaken anu mlaku-mlaku Nggih. desa mriki. Niki diolak-alik ngoten tok mawon. Nggih. Suwe-suwe garing. Nggih, nggih. Meneh nggih, paling. garing. Meneh garing nggih. Nggih. Ben selepaken. Ben selepaken. Nek kober. Kula balik nek kober. Lah nggih. Nggih, Pun. Mugi-mugi seger waras. Nggih, nggih, Ya, amin. lancar rezekine. Amin. Nggih, kula tak mlaku-mlaku. Ngapinten nggih, Pak. Nggih, monggo. Monggo-monggo. Di sini saya melihat sebuah lubang di bawah pohon. Saya tahu bahwa lubang ini biasanya tempat bersembunyinya seekor kadal. Maka di sini saya terinspirasi ketika menemukan lubang kadal. Bahwasanya jika kita memusatkan pikiran pada sebuah objek, sebenarnya kita harus memperkenalkan diri pada pikiran dan objek. Seperti halnya ketika kita akan menangkap seekor kadal pada sebuah lubang. Dari lubang yang satu, kadal biasanya menembus pada lubang yang kedua. Dari lubang yang kedua, biasanya seekor kadal menembus pada lubang yang ketiga. Begitu seterusnya. Maka, jika kita ingin menangkap seekor kadal yang keluar dari lubang, karena begitu banyaknya lubang yang dibuat oleh seekor kadal, maka kita pasti akan menutup beberapa lubang dan menyisakan satu lubang. Dengan begitu, kita akan mudah menangkap kadal saat keluar dari lubang. Itulah sebenarnya objek dan pikiran. Kita harus memperkenalkan objek dan pikiran sehingga kita bisa memusatkan satu lubang, sementara yang lain kita tutup. Seperti dalam kehidupan kita. Jika kita ingin memusatkan pikiran kita pada satu objek, maka mata, hidung, telinga, mulut kita tutup. Dan kita buka satu lubang, yaitu indera yang keenam. Kita bisa memusatkan pikiran pada objek yang sedang kita pikirkan. Begitulah dari lubang seekor kadal. Jadi, lagi-lagi saya mengatakan bahwa memang alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona.
Pak. Nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. Oh, nggih kula Kasdi. Pak Kasdi. Niki nggih duren teko Jabung dhewe. Dadi nek usum duren sampean dodol duren. Nggih. Nek usum pelem dodol pelem ngono kira-kira. Nggih. Nggih. Oh. Dadi langsep. langsep pete-pete. Ini namung duren tok lek pun mboten wonten duren. Malih dos pundi ngoten lho. Nggih, malih dodol apa? Pokoknya khusus spesial dodol buah. Nggih. Nek duren sakjane grandengane pete nggih, Pak. Nggih. Tapi pete ini sampun telas. Tapi nek pete sithik nggih. Akehan duren. Mboten nggih sakjane nggih cuman pete niku. Ngoten nggih. Nggih. Ini duren niku nggih resikune lek nonton tiang tumbas terus anyep ngoten. Waduh. Dibalekaken. Ngoten nggih. Lah ngoten niku malah Nggih. rugi. Nggih. Mentah balik, anyep Entah balik ngoten. nggih rugi nggih. Itu malah rugi. Tapi nek kulaan ngoten iki ya napa? Gulaane nggih perjanjian kali tiange. Anu napa? Ngerut ngeborong ndek wit napa borongan sing wis di borong teng. borong wit nggih. Dimaksud tasih nem ngoten niku. Oh ngoten niku nggih. Dadi borong wit. Si pendel-pendel ini wis diborong wis. Nggih. Resiko wis oleh napa? kadang menang kadang kalah nggih ya. Nggih, lek mboten gogrok ngoten. Lek Nggih. Jawa dalu ngoten niku. Nggih, Niku tasih menang. tasih menang nggih. Tapi lek gogrok ya sampun telas. Wis Kali dipendet lare ngoten niku. Nggih. Niku rugi mon. rugi. Kadang nggih larang, kadang nggih ngurang nggih. Nah, duren nggih ya. Tapi SD wis pakai duren. Saniki ini repote enten duren import nggih ya. Nggih. Niku kadang-kadang malah blidro Nggih. antara duren lokal kali duren import iki angel. Padahal enakan duren lokal nggih ya. Nggih, cuman duren lokal. Duren import kadang-kadang murah nggih ya. Murah ageng ngerti. Murah gede. Tapi kadang-kadang wis sing akhir-akhir wis campur wis repot. Duren import niku menang kelir niku. Menang kelir nggih. Kelir sae. Nggih pun, kula tak mlaku-mlaku. Mugi-mugi lancar nggih ya. Seger waras. Buahe cek anu oleh kulaan buah terus nggih. Bu nggih. Nggih. Monggo. Pak nggih. Ya, setiap kali saya meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya menanam satu bibit pohon buah belimbing, tentunya bersama anak-anak dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah belimbing seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon belimbing ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghunjam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan dan kelak muncul menjadi mata air di kala musim kemarau panjang datang. Daun dan rantingnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak dan itu makanan sehat. Ya, satu bibit tanaman pohon belimbing sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.